Iyan olode Kapilvastu, je jagat Bhogoban Buddho obar agedi Siddhartho nange jiyot nahi 29 bojor song jibon jabon gocche. Aro iyan se jagagan je jagat nahi Sakya bongsouni Kapil saduttun mane obisap peyon, se phole Sakya bongsogun mane sejo jeyon, downfall oyon, mane jade jat bap bhei bone mane parok oyon, manjottun haba heyon. Te ecche ei video bot mui se hodan hom. Te bego pulle tumi iyan jara hobor no pan, iyan olode Kapilvastu, Nepalot, mane je jagat Bhogoban Buddho Siddhartho rupe iyot roye, siyonottun duri iyot mane dangor oye. Te siyan do bijogo hoda. Te ecche video bo mui bisheshly tomare hombe, Changmagunor hitte, Sakya bongsogunor hitte downfall oi jeye. Tumi do hobor po, Changmagunor je hacchekkani ejon no jai. Karon Changmagun hebar tok no tok, je tarar podaniyani no jai. Manjo tole ami honodin odinot thei no pari. Ekko manjore ami honodin respect guri no pari. E sidikken agediyo, 2500 bojor agedi, aro sittun 3000 bojor age tumi hoi pariba. Je somoyot mane Buddho jormo noi, Buddho jormo obar agedi Sakya bongsouni je raj gottak. E se jagat ikko sadhu sonyasi elo, jibe dhyan sadhona gurinei hoi ekkan sigon sagan riddhi peye hoi paro. Te se Kapil sadhubore bekkune mane respect gottak. Te jekkene nahi se Kapil sadhu te mane aro riddhi siddhi pebar sar, se somoyot mane bijogot lega age, Sakkeuni tar ekkana disturb lageyon, hosto habeyon. Aro se loge loge te jekke Kapilvastu idu icche, e sidu mane Sakkeuni tare opoman gocchon, mane ijjot macchon, somman no don, bojibatte pocchon jaga no don. Te iyan siyanor karone je sadhu rishi te mane obhisap dede, tumi je more opoman golla, idikken osormani golla, hosto habila, ei karone tumi ekdin downfall oi jeba, mane sej oi jeba hoide, tomar raj bek sej obo, dhongso obo guri mane obhisap di. Iyan olode pulle obhisappan. Se obhisapor phole Changmagun ba Sakya bongsogun mane dhongso oyon, Kshetriyo bongso oyon. Aro second obhisap olode je se jagat ekkan Rohini nange sora elo. Se sorandoi Sakyoguni aro Koliyoguni mane nitto hocche bajedak, pani hona bej nejebo, hona bej lobo. Te siyan jekkene Sakyoguni mane palla palli goron, ek bojor ami lobong, ek bojor tumi loyo. Te jeredi Sakyoguni pallabo tara loi poreyon, te jeredi je Koliyo tara pallabo iccheyo, Sakya bongsoni siyot bij dali don. Se bij dala paniyanot het kittiyo sej oi jeye. Puk juk muchchon, guru sugur ba sagol ba huro jekke je paledak manuj muchchon pani hine. Karon sekke hom huridak, mane sorattun bej pani hedak. Se paniyan het hitte no one manje mane bohut duk peyon. Te siyodo mane obhisap peyon. Di nombor obhisappan siyan. Te se karone Changmaguno je Kshetriyo bongso oi jeyon. Aro se loge loge je se obhisapor phol hi lakke, jekke je biru rogottun 50,000 mane lakh Sakke mane haba heyon, lora heyon, settun mane de peyon nijor rajbarittun denei mane idu Magadh rajyo idu mane asron lo peyon di. Te asol Changmagunor ba Sakya bongsor downfall oi jana olode Kapil sadhuttun mane obhisap hana, aro sorat mane bij dali dena, aro se loge loge onyo onyo mane sil palon no gorana, ek dagi Sakya ekkeno elak, jara nahi Buddhore mane opoman gocchon, sekkeo elak. Te ikkunu hodagan olode je hoyekjon manje hon, ami je Buddhore no maninei, Orohot bhikshure opoman gurinei, ba Orohot bhantere pidinei, Changmagunor ei durgotti oye, tattun map maga poribo. Mane siyan ekkan bhul dharana. Hitte bhul dharana holung, Bhogoban Buddho te Samyak Sambuddho ona poredi tare je opoman gocchon, gu mela don, mogoreyon, sep pele don, gel don, sinsayo bondam lageye. Tara din honodin Bhogoban Buddho mane obhisap no de. Aro je Orohot bhante Modgulanore je mogore mogore hoyekte mari pellon, bhante onore opoman gocchon, se Orohot bhikshuniyo honodin rag no tulon, honodin harore sap no don. Ikko Buddho aro ikko Orohot bhikshu opoman one judi srap dede oi, salen sibe honodin Buddhoyo noi, sibe Orohot bhanteyo noi. Karon Orohot bhante aro Orohot Buddho, tarattun olode lobh, dvesh jeyani honodin no thai, mane ingsegan, ingse sittobo honodin no thai. Te ikkunu ajol hodagan olode Chakmauni je obhisap peyon, se obhisap hana karonan do bekkune hobor pan, bijogodo mane porak porak guri lega age. Se obhisappan judi Changmauni hadebar sande oi, sen hinguri hade paribak? Bana dan golleyo hada no jebo, bana pujo pat golleyo hada no jebo. Hokke hada jebo? Jekkene nahi Changmaguni siloban obak, sil palebak, Ponchosillo palebak, ei je Ostangik Marg age, siyan onusare jibon jabon guribak, hamakkai se pabottun mukto obak. Tumi hajar tenga dan goro, lakh tenga dan goro, hajar hajar mombatti agorbatti dalo, iye ango, aro songho dan goro, je bhantere dagine gotta sat, siyen honodin pabottun ami mukto no obong. Pabottun hokke mukto obong? Jekke nahi bekkune dole dalen sil palon guribong. Sil palele tena mane dugottun manuccho mukto oi. Te aro Se loge loge ikkunu je amar je bijok age, siyani hobor pele te ami sittun mukto obong. Jabottri bimaran ami hobor no pei, tabottri ami siyanor je ilaj daruan hi hobor pedong noi. Senotten mui iyan hombe, Changma je Sakya bongsouni Kapil sadhuttun obisap peyon, siyani sotto. Karon sadhuun olakke ohongkari, manjottun opoman gai soi no paron. Ekjonotte mane bekkunore tara srap don. Ikko Orohot bhante aro ikko Buddho. Te honodin ekjonotte, ikko dibe ekdi poribarotte, goda jattore, goda bongsobore honodin mane inguri obisap no dibo. Aro se loge ekjone oi judi Changmattun hono Orohot bhantere pidileyo, marileyo, Buddhore opoman gorleyo, se manuccho gage te duk pebode, ta kormo pholo bagi honodin no obak. Karon Bhogoban Buddho te hoye, ikko manjor ajol sompotti dhormogan. Mane dhon sompotti tui judi songsarot hamacche oi, tui morile se sompotti ani po sabo ani bhag guri paron. Hali tui judi punyo kormo gorocche oi, se punyo kormo bana tui pebede, siyanor honojon odhikari noi. Se doge doge jibe pap kormo gocche, sibe nije nije te bhog guri pebo, tar darai manje mane bhog guri no pebak. Senotten Kapile je obisappan diye, siyaniyo sotto, hono Orohot bhante amare obisap no don ba hono Buddhoi amare obisap no de. Te amar ajol je obisappan lakke, Buddho agedi je Kapil nange sadhu elo, sibe obisap karone amar Sakya bongsogun downfall oi jeyon, haba heyon, lora heyon. Siyen hi amar hobor pa puribo. Te tumi degor bul, se Kapil sadhu obisap dena karone Chakmaunor, Sakya bongsonor hi oye, biru rogottun haba helak, sittun de pelak, sittun denede, jene tene mane, idu Magadh rajyo idu, Champak nogorot Biharot soron loyondi. Sidu jene tene sigon sagon rajyo baneyon, poredi gelak aro Arakano indi jitton loi. Sidu jeyon, siduyo hi oye, sittuno mane iyettun Mogor rajattun haba heyon, siyo do Sitre bongso oyon. Jigun sidi pocchondi Sittigaon indi, jigun agon sigun do bhasha ano areyon. Ridi sudum areyon, tarare tara mane Changma se nangano pocchon ara jeye. Ta Bangladeshot eneyo hi oye? Bharottan sadin obar age, sadin obar poredi Musolmanottun mane haba helak, ejo haba hadon, lora hadon, tumi dikko bul ek di maj agedi aro England-eyo delak. Ar se loge loge ei Mizoramot je Changmaun icchon agon agettun duri, tarayo dimmatte lora hang oro hang mane si si gigi odhikarani hari long long, madi tola peleyo je mane siyot sappe guri agon. Te Tripurat subide oleyo begottun bej mane upojukto oleyo Tripura do otte otte mane ekka ekku mane bejal jai, Changmaunore Bangladeshi refugee guri hon. Mane ingse hino sitto boloi ringi san. Sikken guri Assamot dego, Assamot do mane Changmaunor poristiti hi obosta, mane lega pora nei, gurib dukki. Se loge loge Arunachalot do si si gigi. Ecche het 70 bojor olli. Ejo mane citizenship status clear nei. Ta iyani ajol otte hitte Changmagun arrogant, podani, dokko, se karone je Sakya bongsoni Kapil Sadhure opoman gocchon, se opomanor karone mane Kapil Sadhu Changmaunore obisap di, ta aro se loge loge Sakya bongsoni je sorat pani dalinei ei hajar hajar lokko lokko prani je hoti gocchon, siyan je kormo oye, se kormo ami ejo buji no pari, ejo ami buji per. Senotte se kormo sej guribar sele duris dan, sil, bhabona, ei tinan jinis amar lagibo. Dan gorleyo guri pariba, te siyen oleyo mane next jonom pele pele siyot dhoni mani guri heba. Te sil palele tumi Brahmalok, ei lok, o lok, sorgot jei paro, halik jabotri bhabonan monot no thai, kormoan honodin sej guri no paribong. Ei kormoan sej guribar ole je ei songsarot jonmo ebatte eja poribo. Te senotten dan, sil, bhabona ei tinogan lagibo. Bana pujo gorleyo no obo, songho dan gorleyo no obo, bana khema magileyo no obo. Te map hattun maga poribo. Mane ja proti oporad oye, sibettun map gora poribo de. He, adubot hacchor, mui iye gotonabot hacchom, siyan no obo. Sirebot pire gorer, tengan mulim, siyan honodin no obo. Jiyot hacchor, siyot haccho poribo, jiyot ga oye, siyot mane amar daru laga poribo, ba siyot hani bana poribo. Senotten indi noi, undi noi, tumi ajol bijokkan hobor pana dorkar, aro hona dorkar, aro ikko Buddho, aro je Buddhore oi jara nahi opoman gocchon, je Orhot bhikkhu mane Changma-une pitton, opoman gocchon hor, se manuchun to e songsarot do nei bul. Je jebe norgo, sorgo, je Buddho boiyot lega age, norgo din hi, se manuchune do norgo jiyonde bul, ejo tarar ekdino 5 minute, 10 minute sidikke mane hadiyonde bul, tara e songsarot nei. Ta tara gocche pap kormo ani loi ami hitte buji dong, ami hitte duk pedong. Siyan mane honodin ikko Orhot bhikkhu aro Buddho amare srap no de. Jara je kormo gocchon tara buji padon bul, te amar olode ikkunu ei dugottun, ei pabottun mukto obar ole dan, sil, bhabona ei tinan jinis puripurno guri raga puribo, bana map sele pujo pat golleyo no obo. Te ajol karonan olode Changmaunor downfall, Sakya bongso downfall, Kapil sadhuttun obisap heyonde siyan, aro Changmagun sil no palan ei siyan. Sil pala puribo, dan, sil, bhabana tinoan tha puribo. Changmaunor dano sittobo age, silo sittobo nei, aro bhabana sittobo nei. Ei siyani mane lagibo. Te ami ecche dhormo tour-ot, mane dhormo tirtho jaga berette 3-4 din olo. Te se jagat enei amar ei monot sroddha jakke idu enei hodat guri mo monan hameri otte de mane Changmaune hi karone edikken. Te mui babi sindi guri selungi, te pelungi Kapil sadhut. Mui je guri mane Kapilbostu huri huri jinguri mane lungongor loi, ei se monanot chittobot mor siyan jakke. Changma ei Sakya bongso hitte downfall oi gelo. Te mui toge silung, babi silung je boi porong, tumi hobor po bijok gadong gadagadi gorong Changma bijok, Buddho bijok nini, te siyan mor hodat guri monot utte. Te ecche mui somoi peyong, oi par ekkana iyet idu pani ba weather iyan no mile, ekkan nakko pejeret pejeret. Je tomatte mui ei video bo anongor, karon tumi ajol bijokkani hobor po para, ar bijokkani hobor pele ajol karon hi, pereyan hi hobor pele tumi gage daruan togeba. Sonotten ei video mui banangor, te tomar hi gora puribo, dan, silo, bhabana, siyan mane tomar tinoan raga puribo, ajol bijok hobor pa puribo, aro je manuchunore hono jonore mane misguide no gorana, hen, siyano mane nijor labotte ho, nangotte ho, prosiddhitte ho, siyani goranayo thik noi, sikken gorle kormo obo, kormo pholottun honodin bajibar nei. Te iddur mui tomare hobar sem, ajol bijok tumi hobor peyo, te dan, sil, bhabana ei tinoan tumi hamakkai ragiyo, te ja poroti oporad oye, se oporad karone ecche Sakya bongsor Semba Rajbari ikko madi dola dul oi age, se siyan hadebar sele dan, sil, bhabana bar bar hoi para ei tinoan amar raga puribo. Te map magile hono bhantettun, Buddhottun map magile map pebong siyan noi, mane ja poroti oporad oye sibettun amar map sana puribo. Map hengori seba, pujo dileyo no obo, dan gorleyo no obo, monottun sidottun ei sroddha loi dan, sil, bhabana ei tinoan judi thele gai gai siyani dongso oi jebogoi. Iyan olode Kushinagar. Te enuju ei stupa bo bidire Bhogoban Buddhor mane osto dhatu agedi pa oye. Ejo mane osto dhatu iyot mane toyon. Te ei osto dhatu iye stupa bot manuchchune tarar je nijor nijor wish mono aja age bekkune legon. Te ami jokke ecche, ami mane Changmaunotte nijotte hoyekkani mane ligir. Mon sroddha chitto loi dega jok. Ama Changma jatto bale dok, te tomare degang ami hi likke enuju. Iyot bap ma itte hudum jador balit oi jok. Iben? Oh. Jen nahi Changmagune obisap heyon, tara jene jadi madi obisapottun mukto onei gyanor alo puri tuli dok. Hattun, sadhu, sadhu. Hattun obisap heyon Changma jatto? Iye, Kapil. Kapil sadhu. Kapil sadhuttun, oh. Tara somman no don hette obisap heyonde. Ado. Sakya bongso mane dongso oi jok, tole puri jok guri. Changma jador balide. Chakma ek ok. Ama jat Sakya bongso aro pudi uduk. Aro indi likkonge Kapil sadhu tun, Kapil sadhu obisap tun Sakya bongso mukti uduk. Sadhu, sadhu. Te iyan Changma lega di likke. Je puri jane, tumi comment gurinei hoi pariba. Iyan hi lega oye? Te aja gorong tumi bekkune video bo seyo bul. Te jara iddur seyo, tomare mui hujuli gurim bekkune monot mane dan, sil aro bhabona anida. Bana dan gurileyo no obo, sil paleleyo no obo, bhabonayo gora puribo. Bhabona through-di manjo mane ikko manje tar nijor kormo siyani saj guri pare. Te aja gorong tomar video bo informative oye ba tomatte jankari an no oye. Te se obisabottun mukto ole bana pujo dile no obo, dan gorle no obo, songho dan gorle no obo, amar bekkunor sil pala puribo. Map magile hono hokkani honde no are, map mane sa no jai. Sonotten mane sil pale polai dan sil bhabona di ami siyan saj guri paribong. Te je ajol bijok age siyan bekkune hobor pana dorkar. Amar Sakya bongso hitte downfall oye, sej oye, ami hitte Kshetriya bongso oyon, siyan olode Kapilottun obisap hana harone, aro panit mane bij dali dena harone amar se obosta oye. Te iyano monot ragiyo, ikko orohot bhikkhu aro Buddho te honodin bek jatnore ekjonotte obisap no de, aro ekjono obisapotte goda jatto hono duk no pan. Te iddur hone hodani thum gurim, bekkunore patturu turu aro sadhu, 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 sadhu.